Wah, luar biasa. Nah, yén iraga manusa, Dun. Nah. Rasa sakit anu kabéh nyamuk kéngkén bertangitan ngwales nyakit iraga milu. Yén alih cara ya icenana. Kemenahané paham para jani. Yadiastun ya sakit anu bumi rasa angon ngwales. Tulung Sang Hyang Hyang Manut. Noh. Ya, cerakan ulun makrewa. Ya. Adan kawingking apa? Ya, pipraya anu maris. Inggih, inggih sapunika. Titiang misadia jaga ngiring. Nunas lugra titiang. Maka kalih semeng mangkin Ratu sampun mapaica putusan mangda titiang cita bedah tangkil Ratu. Menawi duhentun sami jaga. Yén kabilih dadi terus mangucap daging, Ratu daging. Sakadi atur nyaman titiang. Winaluya sapa kemedal tanpa dadalan dulu. Jeg sampun mabria. Nada sari pisan dicukup. Terus lejarang-lejarang bebaosan. Ya, cerakan kukuh. Titiang, titiang, Ratu. Lah, pada rengenaken jari ulun. Melah kening mediraken paman, cincin ada bawah. Titiang sampun nyadia, misadia jagi nampa nuwun. Sapamedal sampun pawacanane Ratu, durung sah pangejap. Rasa suka tanpa wali duka, idep ulun kaya mangkin. Yén raosang demen ya suba demen paman, kéwala mapuara sebet demen ngelah yén raosang. Rasang ida lantas tujuk ke bangsa. Yén raosang makawitan. Tan karasa-rasa ding ulun kaya mangkin. Makeneh nyén ban gelah jani, Paman. Ini gini api ini. Waras sanyanirang bapa. Angutus ulun kaya mangkin. Né sing kakeneh ban gelah, apa ya mirip kayun Ida Pranda napi ajin gelahé. Ngutus anaké buka gelah apang ada lantas dini di girah. Ida pinaka putra suba sing kakayun tu. Apa buin beli? Cai tu satma. Duh, para. Apa paraning ulun? Sabtu, yang lah kajadi paman. Lawan, lawan. Iwah ring sajeroning pikayun. Yén sampun jagi mapakardi, mapikolih kabecikan kadi asapunika. Dah, wong ngajaraken. Sodaning ngaurip ngenadi. Sastra ngraosang paman. Swadarman iraga dilekat ka gumi dadi manusa. Purisening dadi akening lara wisaya. Nah. Kula bani suba wadi mai ka gumi. Sing lepas kapining ané dadi unsur. Bener, wadi. Nanging. Nggih. Nggih. Wastu lila kideping. Nah, ikuti. Kiring jeg sumurang kayuné. Salah langsung sumur. Ngalih antara ditajen pangesot. Liang ngajak sebaté pang patuh ban ngenehang. Tuh né madan sot, sapih madan sot. Apa? Sampun sida, laki rabi. Nah. Lawan siranten pun diah. Napi malih kalaning mangkin sampun Palungguh Ratu sida. Matunggil ring Ida Diah. Tawur semara lantas niki didirah, nggih. Dama putra Desira ya. Putra lantas olih matua jani to. Cara jani sing anak angkat. Oh, tuh. Nanging. Inggih. Walana sekelane ngantur. Napi malih? Paling sungsut. Apa? Teori kirang teori, kirang teori. Ah, akan sanci kirang teori. Tumben merabian. Kok sing ngatur teori? Sing ngatur ceng kopi anu, kopi Banyuwangi. Apa Banyuwangi? Iya, enak Bali nggih kopi, Mbak, cangkir. Oh. Anget sing gula. Sing gula. Siluk mah kita. Siluk mah dong. Di Banyuwangi sing dong. Iya, iya. Siluk mah dong, goyang, cangkir mah kita. Ah. Buat si saja. Sira yang ibu. Sira Walunata ing kita. Nggih. Ah, ngelaraken anestian nelukan. Duh, ini, ini, ini. Iki, Cak. Ci sing nawang, Ci. Nggih. Kéngkén kasub matuan Idané. Udah. Itu di Walunata. Lah, mesti neluh nerancana. Jadi, mah, empat di acara mana aja sih, Cak? Ah. Ya, apa mau mana aja, Ci? Ya, Cak. Cak Bos. Men? Paling kabar. Oh? Dulu liak papat lah panak ini gitu. Apa tuh? Dulu dari kapan liak papat lah panak ini, Bo, gitu. Ayo kurang kureksa. Nah, dulu aku sing dadi dulu ya aku dulu si aku. Angka nak lingsir-lingsir, oh, mabesen. Bener. Suang beduda sandang titinin. Titinin. Udah jenek suang beduda sing titi masih. Sing titi masih itu. Ini astaga kenengklok. Ayo aku marah rasa. Inggih. Enak mangke atemu wirasa lawan sira. Nah, iki angin nyelimutin. minab bebek tepuk cang. Yén di jegég, nggih. Kénkén ja Sang Hyang Giri Nata, Giri Putri. Antenku, kadiang punapa meneng-menenganga? Antenku, kang kadiang punapa? Ayo mula rantang, cing, cing, cing. Sing ada kita. Antenku, adi, Ratna kumenyar jeroning. Ratna masih hidup, masih hidup. Masih hidup. Tahu. Ya, lihat kok ada dalam lén. Ya, bengong. Oh, nya bengong. Tadi bayarin bengong, tapi kan kita lagi kan mangkin. Anak muani cara Lo mencucuk boleh jadi derau. Wah, bisa lén mesiksi konsumsi lon-lon. Cang jaja lapis barusan. Ini pasti jaja ketat, Bang. Ada gitu? Kan nyangkut. Ya, belum kontrasepsi ini mana tahu. Eh, sing merasa. Suba tua, lu merasa truna. Yén suba tua, udah cai cara helikopter. Untung. Udah ndas, udah itu. Jén melut udah. Teka jumah, makejang pipis. Aja, ya. Kejang blok, kejang blok. Apa nih? Kok kayu nadu? Sekali meja dua rabang nih, kita pun parkir dua, eh. Wih, di luar muka. Oh. Dua turi. Lah, babang. Lah, Bang. Nah, lo di. Ini baru kenal. Nah, cocok. Alusin. Alusin. Oh. Kéto, alusin to. Titiang agiang kéto. Nutung, nutung. Mas mengkedéng. Kuat mah beli. Oh, kéto alus. Hidung raga to. Sisip tuakan ring beli. Apa menika kénten né? Apa kita menika kénten? Banyak, Bos. Maksud sisip titiang né, ngiring sama lain kénten. Banyak tegal, apa lebih berkian orang tegal? Kok boleh berkian, Bang? Oh, nah. Nah, beli nak belum, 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 Adi oyong ngenci, adi. Cang nolih-nolih sopan. Ah. Eh, udah dong. Baik. Baik. Di Raden. Wah, apa lah kunci tu? Apa lah kunci tu? Sang Hyang Bayu, benar. Aduh. Lajang, sang lajang. Polisi, polisi. Apa sira rauh niki? Bicara pernikahan, dah, napi? Sudah mau kerupuk ayam. Ajang-ajang. Suryaning Sekarang Déwa. Celaka. Inggih. Éki sira rama ya bapa. Niki do anaké lingsir ngedot niki. Déwa Ratu. Oh iya. Inggih. Tetekan atuh becik dah, kenas ya dia tadi ya. Malam kau Sang Prabu dia tetekan, tetekan. Anjing. Iya. Wah, mesti jadi gitu. Sing mada-mada, sing ican sing lemah, kan? Itu masih iya, iya, harakan palugur atuh. Cara, cara berkisar, bikin. Mayamu nanti jadwal. Kan lem mémé tu. Oh, lem mémé, Bapak. Bapak besik, nika. Besik. Mémé tiang lem. Adi salah. Nggih. Ya, lalu benarné mémé, ini besik bapakné, jangan liu. Mémé. Bapaknya anak kemaluan nih. Nggih, nak dirurung mémé, jangan. Ah, yén sing pelih buat bapak. Nggih, Bu. Ayah pelih tadi. Nggih. Oh, berarti ci jenik kan? Ah, durian jalekat. Ah, patut jenik aja itu. Men, cang beli, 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 beli. Oh, oh, beli durian, cang sino. Dadi ruwetan. Ya nyaman ipun ruwet. Wah. Gemé dulu. Oh, sing saja. Turah, Bapa, sing. Inggih. Ah, cucu dadi gendong lecet. Lah, ada sebenarnya. Ada salah apa? Titiang cucu nak dongeng, Bu, titiang. Di pematan, si batu. Oh, batu. Titiang pematan, titiang. Ada dadong, titiang. Titiang dadong, si ngayah dadi serati. Oh, boleh ngayah. Aman. Benar. Inggih. Yén iya bungutnya mah saé. Nggih. Saé bébék. Ajak gula. Hah? Aja ngadu bicang kuluk nika. Oh, apa nemang cai? Nggih. Gara-gara cara ngadu cara nika. Wah, gara-gara bahasa. Siap, siap. Daweg nika. Nyekah masal. Oh, nyekah masal. Adu daweg nika kan dua laka. Ida Yana tugas salin kantor sedang laka lah. Lurah pura rai, icang atu, ya kan kita ngambon alit. Oh, gitu? Sambil mabalih suku bidu. Aji, niki pura rai becik lah, gambar bagus. Men kuping dia mat mandung pura rai suku bidu kan kéné lah kan rumus ya. Udi tu meja sebijeng, Udi. Iya, suku bidu. Wah, pala ada cilok aja dado. Dah pedih dah. Ujang, ujang pedih. Awinan bapa sayang, bapa ning sisia. Ah, nggih. Ora mau telu, saya yang masuk sing tinggal apa. Men iya jeneng bagus, Cik. Nah, bicara benjol dulu kan. Undang karaman Ida Sang Punyawari. Aku nanah kinganika. Nah, cening, cening. Bukan aji sayang, Déwa, kita. Kang Adeg, Kang Adeg, kita. Nah, Bang. Wah, bareng alungu kelawan sira ya, Bang. Ini ngajak bapa bareng. Ngiringang, ngiringang Ida anak lingsir ratu. Laksana. Sira nanak dang. Lamun danawali ané nglemah. Sang kabeya ingsun teki. Jakarta Déwa Ratu nyakup pangkara kari ngatur sembah pangubakti dané nanak mantu, iki nanak mantu. Sang kabeteng sari tuang luput ring gila-gila. Mangda nénten keni putra kadi asapunika, mangda luput dening gila-gila kadi asapunika. Oh, kung lanang. Sira bakula inganika muang nanak mantu Ratna Mangali. Nggih, bahula pianak aji anak buku Déwa, kita masih cening mantu, Diah Ratna Mangali, kéné. Luwihné lila sudari anak sira ya bapa. Héh, jagelian kenang bapa. Purwasta ninganika wakarwa. Luwih nian semara dana mariking paranya mapedeman. Sang Hyang Semara katekanian ati. Disubane lantas anake buka bapa nganten nang Dewa. Rasa lulut ase kengken satne Ida Sang Hyang Semara kalawan Sang Hyang Ratih yen to jeli kita bawa sanak lincir. Wah, paran melama sira ya bapa. Matang katemu lawan kita makan. Mune makelo lantas anake buka aji sing kecunduk ngajak I Dewa maka kali. Adanya rindu anak lingsir nih, itu. Pakulun padokayang sinung. Tan pangandika ring sikian titiang. Nadaksara tan pajumuga sampun wénten iriki ring dirah napi menawi titiang sisip napi wénten karya siosan. Yang kapenané enak pada wistara. Yén dados titunas titiang aji durus mangda titiang tatas uning ring sapangrauh aji mriki. Tedun ka jagat dirah kasapunika atur Ida Hyang. Nggih, tiang sinuhun. Lah, warahan. Didéna sira ranaking anika kemawon. Sampekén, sampekén. Wacana Ida Nadaksara kalih mangda sakuling. Wariwawu karma sutranira maturu. Wagilio. Saking kang saking Ida Ratu. Mabener sutanku bahula. Inganika luir kadi saturangka malama. Sira ya bapa natang ketemu lawan inganika. Tepunge makeber sing ada pelih buka atur i dewane, mula saja bes makelo ki dewa sing kacunduk ngajah ayu. Wan makelone anake buka bapa sing kacunduk. Tuh ngawena. Tan maren-maren. Kayun bapa pang sida nyingak Ida Dewa ajak. Sakéwala di pelengane cara nglingsir bojo apa dadi anak. Dados mabaos kinten. Ora kada, okan bapa ajak anu. Tut. Sedeng magendu wirasa. Né jani teka anak bapa. Satmaka nyantul pajalan. Sayuwakti. Kalaning Ida anake alit maka kalih matemu rasa. Ngamargiang kasemaraan punika Ida. Aduh, aduh. Marasa sikap. Pada anak tua rasa. Sing ngelah dadi nak tuwa niku. Yen sing bes kangen. Yen jalanan kangen dong suba yen nak sedeng mangkat tuwa. Nak sedeng kasemaraan. Iya. Ingane kayang sing. Ayu awalang. Natanana sanyaning ulun mangkana sakadi waktu wakian. Sampun makayun kénten, Ratu. Sampun finish. Cerakira. Ya. Sawiréh marasa bapa yarian ke cening mantu. Ngasing kéngkén. Nggih. Tadi anggane Ratu nendonang titiang kéto. Nggih. Kéto masih ya cening, Pak. Terus. Apa paran titiang? Yen suba kacunduk itu betulnya. Ayo titiang. Nah, sakéwala kéné cening. Pomo kita lantur aku lupa keturasan tu. Nah, jani bapa bakal malila cita macet ingak malu di puri. Nggih. Dong masih ada parekane ajak dadua, bakal ajak bapa. Nggih, titiang jaga ngiring, nggih, Ratu. Kecai, dia ngiring. Nggih, titiang ngiring, titiang. Yen kéto Dewa lantur apa? Angke wénten dumun, angke dumun, Ida titiang satu rabi ngiring Ida satu rabi. Ini mat anu nyanan, ini kalau Ida keliring kemo. Oh, titiang ngiring ke 20. Bagong Sri Dwagung Putra. Oh, beli ya dua ngiring Ida. Oh, sampan mesira. Lah mesira mah. Kadian titiang toya anget. Ini telepon. Oke, tuh, ini saja bisa pada telepon. Ada mana? Iya. Benganan naik petang nih, man lilir. Yang tugas yang itu. Yang sawiréh bapa mamargi ulin Tio. Ulin Kediri, pai Kediri. Iya. Sinah lelah bapa. Tugas yang. Naik, langsung. Becik-becik ya, kaki tiga itu. Maksudnya, kaki Kan itu. Anu. Ayo, aku rasane kene. Wah, lantur aku numpak rasane. Yang kene makana enak dangguruan lila. Nah, ya sampun kenten kayun Ratu durus. Niki parang ane ngiring titiang jagi. Oh, ya sampun kenten. Jujukane wis muni. Yo, kantenku, adama. Nah, nah. Sira tengah. Sira. Bayar. Nah. Nah, ya, nah. Sofa aku kan ini, Mas. Dados nyak, nyak, nyak.